Amin Tuhan. Mau lihat tema Tuhan disumbang doa nami itu depanmu. Ala asih doa tolong roham. Nama ngalang dihami kami palsu. Di mana beton kunai manangi hon hatangi maham. Jong maho di roha ng pikiran nami. Amin. Shalom. Selamat pagi madi hamu na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Tatangihon mga tani tuhata sarayon, ima hari Senin, tanggal 20 Januari 2024, tersurat di Psalmen sia pusada, ayat sia, sonong ma duduk besi. Ai hodo ale Jehovah hapon sakku, nasun timbuli, nunga dibayat ko partano batuan. Dengan topik, Tuhan Jehovah doha porusata. Macariko jala pemudo dihita hala Kristen nasai toktong marningon ia inganan sasada dihita asada potan haluau di tonga-tonga di parmaraan ng parukilon ima Tuhan Jehovah dibata. Dan namuha manang Mose padan na Tuhan tayo ita nasa tinga mga leong na buhoon doho gabi partano batuata. Ibana doha porusata di salupuk na masa di muta. Ido nasay di lehon doho di parkatutu parpasalmen di bagasan tukupon. Pakirimon tu pambahenan di debata na gabi partano batuata na binaritahon di parpasalmen sadili nang tuwa kahala na asing tumimbulos yang salubuk na nilehon di portibion kita. Asitongan do badan ni Tuhan di bata, nasay toktong madongan ni kita, dan buhi didugay manang isipe na adong dihasya manang. Dan bumogo na sida siyang Tuhan di bata, dumutusi ikon ganok ari, ganok tiki do taokuhon di rohata, na holan Tuhan Jehovah di batado, nagabi pangkirimon ng partano batuata. Sa idaoma siyan hita nalako mga luluy parlindungan manang hagugoon siyan akan na asing na adong di portibyon. Sa posmaro hata di tuhat tay ipargugoy doho didongani do hita ganong ari ganong tiki ala ibana do partano batuata jala hapon sata sa leleng hita mangun. Amen. So lima pamakuliyon di debata di hita. Tuhat tama madungani hita di lota sadarion. Horas.